Ve salatu ve selamu ala eşrefil murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Tefsira Keşaf, sureti El-Beyine îşev em ê dest pê bikin. Ji ayeta yekî inşallah em ê temam bikin. Sehîfe 526 e. Suretul Beyinetî gelek nav lê hene, navê meşhûr Beyine ye. Mekkiyetun ve qîle medeniyetun îxtilaf tê de heye ve hiye semanî ayatin heşt ayetin. Bismillahirrahmanirrahim. Lem yekunillezîne keferû min ehlil kitâbi vel müşrikîne munfekkîne hatta te'tiyehumul beyine. Xudayê Teala hikayeta gotina ehlil kitab û müşrika dike. Ew kafir bîn ji ehlül kitaba müşrika gotin em ji dev dînê xwe naberdin heta ku delîlek wadih, delîlek eşkere ji me re were. Piştî ku delîla wadih, delîla eşkere ji me re hat, wî wextî em ê bibin tabi'ê wê delîlê. Ew delîl çi ye? Resulun min Allah pêxemberê ku ji terefê Xuda ve Muhammed aleyhissalatu vesselam e, yetlu suhufan mutahharatan ew pêxember wa sehîfe tahir wa sehîfe ku paqij ji tiştê batil dixwîne teblîğ dike. Fîha di wa sehîfa de heye kutubun qayyimetun gelek ehkam ehkamê ku bi qîmet ehkamê mustaqîm di wê kitabê de yazkirîne. Her çiqas ku ehlil kitab û muşrika gotin ku ew pêxember were wî wextî em ê bibin tabi'î wî pêxemberî lê we ma teferreqa allezîne utul kitab illa min ba'di ma ca'ethumul beyine. Lê ew ehlul kitab ew muşrik ji heqiyê mufaraqet nekirin, ji heqiyê dûr neketin illa piştî ku ew delîla wadih ew delîla eşkere ew pêxember ji wa re hat. Yani cihê ku li ser gotina xwe mabîna û bawerî bi wî pêxemberî anîbîna, bi hatina wî pêxemberî ew ji hev mufaraqet kirin yan weya ji heqiyê mufaraqet kirin weya ji baweriya pêxember aleyhissalatu vesselam mufaraqet kirin tev bîn firqe firqe her yekî gotin kî heqê wî de got. وما أمروا إلا ليعبدوا الله. خدای تعالی دبێژێ حال بکیت کتابە خۆدا نەهات بین ئەمر کردن إلا کو عبادت خدا بکن مخلصین له الدین دین خوا خدا را خالص بکن عبادت خوا ساده ججبون وجهی بکن حنفاء کو میل ببن ji şirkê derbasê bal heqê ve bibin ويقيموا الصلاة مش بكن ويؤتوا الزكاة زكاة خو بدن bi vî hatibîn emir kirin ema ku pêxember aleyhissalatu vesselam hat ew ji heqiyê dûr ketin. وذلك بله حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. اف دين مستقيم دين راست اف تشتي ku ev طرف خدا و pê hatin emir kirin ku dînê xwe xalis ji bo Xuda bikin û meyla bal heqiyê ve bikin û mêj û zekata xwe pêk bînin dînê heq û mustaqîm ve ve. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين أهل الكتاب مشرك أو إنكو كافر في نار جهنم د آگر جهنم دنا خالدين فيها أبدي تددمين. أولئك هم شر البرية أنجق أون شر مخلوق أن خراب مخلوقاته. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أو إنكو إيمان آننا وعمل الصالح كرنا أولئك هم خير البرية أنجق أون قنج مخلوقاته. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن مكافاة لبا رب و لبا خدای تعالى جنات العدن جه إقامته كو أبدي تيدا بمينن تجري من تحتها الأنهار دبن قصر و جنت دا دبن دار وان جنت دا أنهار أف دهركن خالدين فيها أبدا ودوي جنت دا أبدي إقامت بكن. رضي الله عنهم خدای تعالى. Ji wa razî bî, ji ber ku emrê Xweda pêk anîn, îtaeta Xweda kirin, wa redû enhu ew jî ji Xweda razî bîn, ji ber ku Xwedayê Teala mukafata wa bi dilê wa dawa. Zalike limen xeşya rabbeh, ev mukafata he, ev cenneta henêkê heçî kesê ku ji Xweda bitirsê ji wa re heye. Belê li vê derê Zemexşerî rahimehullah gelek di serê vî suretî de yorum li ser hene hinkî şef farqlî belkî mane kiribin. İmamê Zemexşerî bi vî şeklî mane kiriye, Kanel kufaru minel ferîqeynî ehlil kîtabî ve ebedetil esnamî. Ew kufarê ji her du ferîqa ku ehlil kîtab û abidê senema yanî ew muşrik, yeqûlûne digotin qeble meb'esin nebiyî sallallahu aleyhi ve sellem, hêja ku pêxembertî nehatî pîşiya pêxembertiya Muhammed aleyhissalatu vesselam, digotin la nenfekku mîma nehnu aleyhi min dînîna. Em ji dînê xwe, em ê li ser dînê xwe bin, em ê li ser heqîqetê bin, heta ku Pêxember aleyhissalatu vesselam werî wî wextî em ê îman pê bînin. Wela netrukuhu, em terka dînê xwe nakin, heta yub'asen nebiyyu, ew nebiyê ku el-mew'ûdu ku ji terefê Xuda ve soza wî hatiye dayîn ku wê axirê zeman de were şiyandin, ellezî huwe mektubun fi't-tewrati wel-încîl, ku Tewrat û Încîlê de behsa wî hatiye kirin, wextê hat em ê îman pê bînin. Ve huwe ew nebî Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem. Êdî feheke Allahu Teala ma kanu yequlunehu. Xwedayê Teala gotina wa, tişta ku digotin behs ji wê kir. Yanî ku eve ji dev dînê xwe naberdin heta ku Muhammed were, wextê Muhammed hat wî wextî wê bibin tabi'ê Muhammed. Summa qal, payda Xuda got, Ve ma teferreqellezîne ûtul kîtabe. Lê belê piştî ku Muhammed hat, aleyhissalatu vesselam, ewa mufereqeta heqiyê kir, li ser wê soza xwe, li ser wê gotina xwe neman. Yanî ennehum, meqsed ji vê ayetê, ennehum ew muşrik û ehlil kîtab, kanû ye'idûne îctima'el kelîmetî, We'd didan ku kelîma we bibe yek, wel îtîfaq elel heqî mutefiqê li ser heqê bibin, îza caehumur resûl. Wextê ku pêxemberê Xweda Muhammed aleyhîsselatu wesselam were, em ê wî wextî em soz didin ku em mutefiq bin li ser heqiyê, em îtaeta Xweda bikin, em Muhammed qebûl bikin. Summe payda ma ferreqehum anil heqî, Ew ji heqiyê neqetandin, wela eqerrehum alel kufrî, ew diha zehftir sabit nekirin li ser kufrê, illa mecî'ur Resûlî sallallahu aleyhi ve sellem. Yanî hatina Pêxember aleyhissalatu vesselam ji wa re xirab derket. Kar kar ji wa re çênebî, çimku dest înada xwe kirin, dest înkarê kirin, ew soza xwe şikandin. Ji bona vî qasî Zemexşerî rehîmehullah örnekî, nimûnekî yanî li ser tînê yanî ka çawa ewil li ser dînê xwe bîn, wextê pêxember hat, hatina pêxember daha vêca xirabtir bîn, ka çawa hatina pêxember ji wa re dibe xirabî, örnekî tînê ji bona ku tam serê mû de bisekinê. Wa nazîruhu fil kelam, nazîrê vî vê qewlê henêkê û vê vegerandina wa ku ji heqiyê vegeran e, nazîrê wê ev e, En yeqûle el feqîru el fasîqu limen ye'izuhu, belê, nazîrê wê ev e, En yeqûle el feqîru el fasîqu, ew feqîrê ku guneh di nava guneha de ye, limen ye'izuhu ji waizê xwe re dibêje yekşîret lê dike, we'za lê dike, Ew jî dibêje ji devê fisqa xwe berde, ji devê xirabiyê berde, wê heta kengê tu di vê xirabiyê de bî. Ew jî ji viyê nesîhetçî re dibêje, Lestu bîmunfekin mîmma ena fîhî, ez ji vî halê xwe navegerim, ez ji devê fisqa xwe naberdim, heta yerzuqenîllahu l-ghina, heta ku Xuda min zengîn bike. Tê vêga carna jî min ji hina re dibêje, çima hûn min ji nakin? Çima hûn li pey diyaneta xwe naçin? Bêjin wela heta ku Xwedê me zengîn bike, heta em halê feqîr bin em ê em ê jî halê bin. Ew ew ê feqîr vî nesîhetçiyê xwe re heta ez zengîn bibim keennehu ez ê baş bibim. Ez ê wî wextê ez ê ji devê fisqa xwe berdim. Weke sebebê ku yê wî di fisqê de dide dewamkirin weke ku ew feqîriya wî bê. Îdî feyerzuqullahul ghina, Xwedayê Teala zengîniyê dixe rizqê wî, ema cihê ku îman bîne feyezdadu fisqen daha xirab dibe, daha neqenc dibe. Feyekulu waizuhu, vê carê ew ê ku nesîhet lê kirî û ewî jî hiştî ji hîviya zengîniyê ve ku piştî zengîn bibe qenc bibe, ja ku xirabtir dibe, waiz jê re dibêje lem tekun munfekken anil fisqi heta tusîre. Her wextî tu ji fisqa xwe tu qet neqetayî heta ku tu zengîn bî. Wa ma ğemeste re'seke fil fisqi illa ba'de illa ba'del yesar. Lê piştî tu zengîn bî te serê xwe di fisqê de te xerq nekir illa piştî zengîniyê. Yanî piştî zengîniyê tu xirabtir bî, tu neqençtir bî. Tu nebî xweyê wa xeberdanê xwe, wa wa xeberê wî bîra wî tînê. Yuzekiruhu, Ev waiz bîra wî feqîrê fasiq û ku vêga zengîn bî bîra wî tînê, ma kane yeqûluhu, ew tişta ku di zemanê feqîriyê de digo bîra wî tînê, tewbîxen we îlzamen, hem ku wî rexne bike û hem wî bide sekinandin ji bona ku poşman bibe. Îdî ev li ser mesela ehlulkîtab û muşrika jî ev jî benzerê vê ye. Ewil gotin ku Muhammed were em ê îman bînin, wextê ku Muhammed hat aleyhissalatu vesselam daha xirabtir bî. Seyda deng te ez belê. Dengê xweş e. Gu lem yekunil lezîne keferu min ehlil kitabi wel muşrikîne munfekkîne. Mana munfek çi ye? Ve infikaku şey'i mine şey'i tiştek ji tiştekî munfek bibe en yuzayîlehu yanî ew tişt ji wê tiştê biqete ba'de îltîhamîhi bihî piştî ku pê ve îltîhamkirî bî pê ve zeliqandibî piştî ku bi heve bî wextê ku jê qetiya jê dûr ket Jê re tê gotin înfîkak. Kel ezmî îza înfeke min mefselîhî çawa ku hestî ji wî e'dayê ji wî mefselî wextê ku dûr bikeve ji cihê xwe derkeve tê gotin munfek bîye. Ev înfîkak jî kê yanî mane ev e demek piştî ku multehim bî piştî ku bi hev ve bîn ji hev qetiyan. Piştî wê zelqandinê qetandin çêdibe. Wî wextî mana halê dibe wel mana ennehum muteşebbisûne bîdînîhim yanî dînê xwe de sabit bîn, dînê xwe de zelqandî bîn, dînê xwe de girêdayî bîn we la yetrukûnehu terka dînê xwe nedikirin ji dînê xwe re îxlasa we hebî illa inde mecî'il beyînetî illa piştî ku ew delîla açiq ew delîla wadih wextê ku hat Ew îltîhama wa, ew teşebisa wa bi dînê wa, ew hat qetandin, wî wextî terka heqiyê kirin. Wel beyînetu hetta te'tiyehumul beyînetu, beyîne el huccetul wadîhetu. Ew delîla ku hêdî eşkere ye, delîlik vekirî ye, Belê, ku mexsed pê Pêxember e aleyhîsselatu wesselam. Ji ber vî qasî Resûlun ev dibe bedelun minel beyînetî. Bedel e pêş beyînetû ve, bedel pêş beyînetû ve ku ew Pêxember e. Mexsûd pê Pêxember e. Ve fî qiraetê Ebdillah Resûlen. Ewî bi nazbê xwendiye hale minel beyînetî. Hal û kewnê wî Resûl, hal û kewnê wî beyînetî jî ew kî ye Resûlen ku Resûl kî mînellahî ji terefê Xuda ve hatiye şiyandin. Yetlu suhufen mutahhareten. Maqsad suhufa qeratîs e, qirtas. Yanî wa wê kîtaba ku xwey pel e, wa dixwînê sıfetê belê sıfetê wa suhufa jî mutah halûkewnê wa belê sıfetê wa suhufa jî mutahhereten minel batilî muteelliqî minel batilî ye tahir e ji tiştê batil temîz e tiştê batil tê de tiştê nerast tê de tune. Fîha kutubun qeyyimetun di wa suhufa de Mektubatê qeyîme hene. Dime kutub cem'a kîtabê ye, kîtab jî. اسم مصدر معنى معنى مكتوبة معنى اسم مفعولة يعني أو أحكام مكتوب أو أحكام أو أحكام أو أحكام قيمة أو مستقيمة أو كوتيدا هاتنا ياسكرن. قيمة معنى تشيا مستقيمة مستقيمة يعني ناطقة بالحق والعدل بحق وعدل نطق دكن راستن. بله. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة أو تفرق والششبية والمراد بتفرقهم تفرقهم عن الحق يعني حق مفارقة نكرن جناقة وانقشاعهم عنه حق بلاغ نبين بله ويا أو تفرقهم فرقا يعني أخوان معنى مفارقة بله يعني نبينا فرقة فرقة بله يعني نبينا فرقة فرقة ولی شهف پارچه نبینه ایلا پشتی کو پیغمبر خدا هاتیه. جا وقتی کو ببن چا بینه فرقة فرقة بیانه و فرقات که فمنهم من آمنه علم بوی يعني شهف قطیانه هنا جوا ایمانانیه ومنهم من أنكر هنا إنكار كريا بله وقال ليس به. قلنا والله أف محمد نأوى نأو بيخمبركو إنجيل والتوراة بحث دك نأوى. ومنهم من عرف هنا جناجي كريا أما وعانا دا عناد كرنا جبو عناد أخوا قبول نكرنا بفي شكلي بنا فرقة فرقة. بله. فإن قلت لما جمع بين أهل الكتاب والمشركين أولا؟ إذ أول آيات ذا قول لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين. أو مشرك أيري قوتن. أما بايدا قوت وما تفرق الذين أوتوا الكتاب بحثا مشركا نكر سبب بتشيا. فإن قلت لما جمع بين أهل الكتاب والمشركين أولا؟ سر سورة دا أهل الكتاب مشرك شفقة تاندن. ثم أفرد أهل الكتاب بايدا أهل الكتاب مشركة قطان يعني صادق بحث أهل الكتاب تنكر في قوله جوا ما تفرق الذين أوتوا الكتاب نجوا المشركين. قلت سبب أبا لأنهم كانوا على علم به. لو رأى أهل الكتاب دزانين كو و پیغمبر اف پیغمبر خدایا چما لوجودی في كتبهم. لو رأى صفات وی پیغمبری کتاب وادا موجود بین جبر وی قصی عالم پی بین. بجا وقتی کو فاذا وصفوا بالتفرق عنه وقتی کو هاتن وصف کردن به وی مفارقته وقتی کو اوا دگل کو عالم پی بین جی و دیسا قبول نکرن کان من لا کتاب له شخو اوی کو مشرك بين كتاب جوارتنين أدخل في هذا الوصف أو زحفتر مستحق بين كو جوارة كو أو مفارقات بكن يعني أو زحفتر لايق في وصف مفارقته بين. يديش بروي قصي وقت كود بجوا ما تفرق الذين يعني أوتوا الكتابة يعني أو بالطريق الأولى ذاتا وقت أفي عالم وقت أفاي كو دزانين پیغمبره أو أوش حق دركتن باوري بيناني شو بالطريقة الأولى أو دي مفارقة كرنا وإيمان بنانينا. بله. خدای تعالی دبیجی أول سر سوزا خوانا ساكنين وحال حال وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. حال بكي التوراة وإنجيل ده خدای تعالى أمر واكر بي وجدف حقتنا برده. وما أمروا يعني في التوراة والإنجيل كتاب خدا نهت بين أمر كرن إلا بالدين الحنيفية إلا بدين ما إلي باطل بالحقيقة ذيا ولكنهم حرفوا وبدلوا. أو هاد بين أمر كرن ليه بلي أو أو قوتنا خدا ويا أو توراة وإنجيل تحريف وتبديل كرن. وذلك دين القيمة. الظلام بالدين الحنيفي كود بيجا لبني طيبي دبي. Kella en mecmu'in ya'budullahe ila axirî bi dînil henîfî. Belê yanî yanî fi Tewrat wel Încîl illa bi dînil henefî demek ev weke hunefae yanî herhalde ev ev wî ji wî lafzî dertêxê. Evet. Ev weke hune illa bi dînil henîfî wî ji lafzê hunefaê weke îqtîbas bike wî derêxê ew lafzê henîfî jî weke xwe bidê ber va sifeta teva ve. Eyn wisa. Ê li diya mesela gotiye illa we ma min illa liyabdullahe. Ê li mêj û ro zekat jê dikevinê. Çima we yuqîmu selate we yutu zekate etif kê bi ser wan va? Dibê we fî etfî we yuqîmu awa awa ala liyabdullahe el muqeyyidi bil îxlasî we îxtîsasihima bî zikrî dûne sairil îbadatî ed delaletu ala şerefihima we îstibdalihima bi şertil îxlasî. We îstibdadihima pardon yanî îstiqlala wan bi şertê îxlasî gere di vana de îxlas hebe belê. We zalike dînul qeyîmetî belê ev ewsafê henêkê dînê ey dînul miletil qeyîmetî ev e dîn dînê wî miletê musteqîm dînê we ev e yanî divê bi vî şeklî bê divê xalis ji bo Xuda bê divê meyla bal heqiyê tê de hebê û îqameta mêjê û îtaa zekatê ev hinekê tev tê de hebe. Ve quri'a ve zalike dînul qeyyimetu muerrefê bi elîflama ew dînu wî wextê qeyyimetu dibe sifetê dîn malîma wî wextê dîn Muzekker e, belê. El qeyyimetu ala tewîl dînî bil miletî. Yanî em dîn tewîl dikin bi miletê, bi wî şeklî el qeyyimetu jê re dibe sifat. Belê. Ja got we ma umîru illa liyabudullaha ka mana wê çi ye? Fe in qulta ma wechu qewlihi yanî mana gotina Xweda we ma umîru illa liyabudullaha çi ye? Qultu ma'nahu we ma umiru bima fil kitabeynî ev tiştin ku di Încîlê de hatî emrkirin bi wa, belê ev emrê henêkê illa li ecli en ya'budullaha illa ku îbadetê Xuda bikin ala hazî sifatî. Belê. Belê. Ala hazihi sıfatî. Ew çima wî mufredkî dibêje ala hazihi sıfatî yan ala hazihi ewsafî. Yani her yekî ji wan a. Belê. Ala hazihi yani her yekî ji va sıfata henêkê. Belê. Yani her yekî ji wan li ser vî sıfatî be. Belê. Wa qara ibn Mes'ud illa En ya'budu we ma umiru yanî we ma umiru illa bil îbadetî. Bi mana bi en ya'budu ew herfa cerê li wê derê muqeddere yanî illa bil îbadetî. Belê. Qara Nafi'un el beri'etu. Ve zalike belê. Ve zalike dî inne lezîn keferu minel kitabi vel muşrikîne çi bî sona sona wî Ama bir süreyi. Ve zalike emin ve zalike şerrul şerrul beriyeti. Qara Nafi'un el beriyeti bil hemzî. Ew bi hemzê xwendiye. Vel qurra'u ale texfîfî. Ewa gotina beriyet çawa ku Qiraetê me de jî ew e. We nebî wel berîyetu, lafzê nebîyê û berîyetê ji ber ku zehf zêde tên îstîmalkirin mîmma îstemerre el îstîmalu ala texfîfîhî. Yanî sebebê ku zehf zêde tên îstîmalkirin ev texfîf sur yanî texfîf di wa de hatiye kirin. Em bijin beriyet û nebî. Nexwe ew weke nebî ji nebe'ê mane dike. Yanî heq wî nebî biya, heq wî beriyet biya. Ji bo texfîfê em belê em beriyet û weya nebî dixwînin. Wa refdil eslî em terka eslê wê dikin. Wa quri'a xiyarul beriyetî. Xeyrul cê xeyrul beriyetî de gotine xiyar cem'u xeyîr. Xeyrul beriyetî. Ke ciyat ve tiyab fî cem'i ceyidin ve teyibin. Belê. Yani xiyarul beriyeti yani xeyrul beriyeti. Belê men qara'a lem yekun kane lem yekun kane yewmel qiyam ev lem yekun jî kê ismekî yê vî sûretî ye, sûretê Beyîne ye. Kane yewmel qiyameti me'a xeyril beriyeti mesaen we meqîlen. Mesa meqîl yê sibhê ye herhal de. Mesaen we meqîlen. Mesaen we meqîlen yanî sibh û êvara digel pêxember e aleyhî selatu weselam roja qiyametê. Esabekumullahu xeyren kesîra. Xwedê xêra we mezin ke.